Хаумагыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Ишембай телевидениенең Сәлам каналы тулкындарында ерле бүләк тапшыруы. Һеҙҙең менән Хәнә Максутова. Котлауҙар программаһы һәр аҙнаның шәмбе көнөндә 20 сәғәт 30 минутта һәм йәкшәмбе көндө иртәнге сәғәт 9-да эфирға сыға. Туған көндәр йылда ҡабатлана. Ләкин ҡабатланмай үткәне. Бәхет, шатлык һәм таҙалыҡ менән килеп торһын алда көткәне. Ҡояшлы, йылы, наҙлы, май айында үҙҙәренең матур ғүмер байрамдарын билдәләүсе телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙҙы иҫтәлекле ваҡиғалар менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Йырлы бүләгебеҙ һеҙҙең өсөн. Мин бәхетле һинең янда, бәхет бит ул тик бергә, шатлык кыуаныстар менән яшәһәксе ғүмергә, яшәһәксе ғүмергә. Һиңә бит ул мин кәрәк, яшәһәксез үрләп кенә, һәр ваҡыт булып терәк, һәр ваҡыт булып терәк. Күҙҙәребеҙ күҙҙәрҙә, ҡулдарыбыҙ ҡулдарҙа, мөхәббәт яҡты янды. Хәҙер Ҡотлауҙар редакцияһына килгән хат юлдарын уҡырға шығабыҙ. Зәңгәр экрандар янына яҡыныраҡ Ишембай ҡалаһында ғүмер итеүсе Байғужина Миңнур Хәсән ҡыҙын саҡырабыҙ. Донъялағы иң ҡәҙерле кешебеҙ, әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ Миңнур Хәсән ҡыҙын 70 йәшлек күркәм юбилей менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм уға тик изге теләктәребеҙҙе генә еткерәбеҙ, ти башлана был хат юлдары. Яҡыныбыҙ 1953 йылдың 9 майында Ишембай районының
Азнай авылында дөньяга аваз сала. Үрге Өткыл авылында урта мәктәпте уңышлы тамамлай. Кияүгә сыга. 20 ел буена Ишембай трикотаж фабрикаһында эшләй. Бына тигән 2 ул үстерә. Өс иянен назлап һөеп туя алмай. Хаклы ялга сыккан сәсәйбез бик оҙаҡ хеҙмәт юлын дауам итте. Беҙ уны бик яратабыҙ һәм матур юбилейында тик изге теләктәребеҙҙе, оло рәхмәттәребеҙҙе генә әйтергә ашығабыҙ. Яҙҙың ҡояш нурҙары тәбиғәтте үҙенең сафлығы менән нисек балҡытһа, беҙҙең ҡәҙерлебеҙ ҙә үҙенең күңел нуры менән тирә-йүнде матурлай. Яҡындарына, дуҫтарына, туғандарына йөрәк йылыһын өләшә. Ҡәҙерлебеҙгә һаулыҡтың иң ныҡлыһын, бәхеттең иң олоһон, ғүмерҙең иң оҙонона теләйбеҙ. Иртәләрең ҡояшлы, көндәрең аяҙ, кистәрең айлы, уйҙарың яҡты, күңелең тыныс булһын. Барлык яҡшылыҡ тыйған изге йөрәгең, сабыр холҡоң, барыбыҙға ла хәстәрлекле булғаның өсөн һиңә сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Киләсәк көндәреңдә сәләмәтлектә, муллыҡта, ҡайғы хәсрәтһеҙ үтһен. Беҙҙе һөйөндөрөп, тормошобоҙҙо йәмләп, оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Әсәй, мәңге һүнмәҫ ғүмер ҡояшыбыҙ һин. Һинең һау-сәләмәт, беҙгә оло терәк, кәңәшсе булып йәшәүең үҙе оло бәхет. Туғандарың, балаларың, яҡындарың килгән һайын, тәмле татлы ризыҡтар бешереп, мул байрам табыны әҙерләп, һәр бер беҙҙе йылмайып ҡаршы алаһың, оҙатып ҡалаһың. Ауыр саҡтарҙа ла һин һәр бер беҙҙең яҡын кәңәшсеһе, оло ярҙамсыһы. Йәндәреңде лә тәрбиәләшергә өлгөрәһең. Ҡәҙерлебеҙ, байрамың ҡотло, мөбәрәк, көндәрең ҡояшлы, бәхеттең һәр саҡ түңәрәк булһын. Ғүмереңдең һәр көнөн уңыштар менән ҡаршыла. Һаулығың ныҡ булып, ерҙәге барлыҡ бәхеттәрҙе татырға насип итһен. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн. Яҡшылығың менән үрнәк һин. Ауыр саҡта һиңә таянабыҙ. Беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Ал һин беҙҙән тәбрик һүҙен. Ошо булһын оло бүләктәр. Тыныс тормош менән гел шат йәшәү. Оҙон ғүмер беҙҙең теләктәр. Рәхмәт һиңә, әсәй, оҙаҡ йәшә. Бәхет шатлыҡ менән ғүмер ит. Сәскәләргә ҡояш нисек кәрәк, һин дә беҙгә шулай кәрәк бит. Иң изге ҡотлау сәләмдәре менән улың Ринат, киленең Сания, йәндәрең Руслан, Радмир, Алмаз, барлыҡ яҡын туғандарың. Хөрмәтле Байгужина Миңнур Хәсән ҡыҙы, 70 йәшлек күркәм юбилейығыҙ ҡотло булһын. Балаларығыҙ, яҡындарығыҙ һайлаған йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алло, Алло. оҙаҡламай ҡайтып етәм инәй. Эйе, көтәм балам. Еді самауыр үрегелі маралай бәсәй. Дұйала үтәміленәмә әсәйім япаған сәй. Эйәріп кеткем ядымышқа
әсәйім яғансың. Ияріп кеттім яғымышқа, йырақта қалдыр әсәй. Ағындыра әсәйім һәм әсәйім яғансың. Затлы сәйдер алып қайтам, шатланғын дип әсәйім. Әсәйімдің қолдарынан тәмлі сәйдер сәйім. Ияріп кеттім яғымышқа, йырақта қалдыр әсәй. Ағындыра әсәйім һәм әсәйім яғансың. Ияріп кеттім яғымышқа, йырақта қалдыр әсәй. Ағындыра әсәйім һәм әсәйім яғансың. Егі самауырды шажылатып, яйлап сәйесірініп. Ой миңә мин әсәйімі, сердәрді сисірініп. Ойға иген егі самауыр, йөрәгімді әсәйім. Миңә иген тәмлі түгел, әсәйһіз кәнсәйім. Ойға иген егі самауыр, йөрәгімді әсәйім. Миңә иген тәмлі түгел, әсәйһіз кәнсәйім. Ияріп кеттім яғымышқа, йырақта қалдыр әсәй. Ағындыра әсәйім һәм әсәйім яғансың. Ияріп кеттім яғымышқа, йырақта қалдыр әсәй. Ағындыра әсәйім һәм әсәйім яғансың. Ағындыра әсәйім һәм әсәйім яғансың. Һаумагыт дип башлайым яҙаһы хатымды. Мин Әхмәт Гәрәевен илә Күгәрсен районы Йомагужа ауылынан һеҙгә ҡайнар сәләмдәр оҙатам һәм ҙур үтенес менән мөрәжәғәт итәм. Беҙҙең апайыбыҙ Идрисова Мәрзиә Ғәли ҡыҙы күркәм юбилейын 70 йәшен ҡаршылай. Беҙ һеҙҙең ярҙамығыҙ менән музыкаль бүләк тапшыраһыбыҙ килә. Ишембай районы Һарғай ауылында Исхаҡов Ғәли һәм Ғәйнәмал ғаиләһендә 1953 йылдың майында бар тәбиғәт йәшелеккә сумғанда бик матур ғына ҡыҙ бала донъяға килә. Уға Мәрзиә тип исем бирәләр. Апайымдың бәләкәй сағын белмәһәм дә әйтә алам. Әнием менән әтейем беҙгә 5 балаһына дөрөҫ тәрбиә биргәндәр. Эш һөйөргә өйрәтеп үтерҙеләр. Ғаиләбеҙҙә бер генә бөртөк ир бала булғанғамы, барлыҡ ҡыҙ балаларға ир ат эшен эшләргә тура килде. Хәтерләйем, апайымды Ишембайҙан аҙна-һайын һағынып көткәнемде. Сөнки ул сумка тултырып, тәмлекәстәр алып ҡайта ине. Бер генә бөртөк ҡустыма тип, гармун һатып алып ҡайтҡайны. Ләкин абзыйымдың гармунда уйнау теләге булманы. Гармун миңә булырға яҙған икән. Мин уйнарға өйрәндем. Апай, ул гармун өсөн айырыуса һиңә ҙур рәхмәт әйтәм. Мөхәммәт Иҙнәм ауылдың иң матур егете ине. Ине тигән булам. Әллә матур ул. Апайым менән армияға тиклем дуслашып йөрөнөләр. Беҙ уларға ҡарап индийский любовь тип әйтә торғайныҡ. Бына шулай индийский любовтар 1974 йылдың 27 апрелендә сәстәрен сәскә бәйләп, алыҫ Ҡаҙағстан яҡтарына сығып китәләр. Ҡыҙҙары Зөлфиә, Лилиә, улы Флористова 15 йыл Ҡаҙағстанда йәшәгәндән һуң тыуған Башҡортостанға ҡайтыу теләге туа. Балаларының киләсәген уйлап,
Улар Башкортстанга кайтып, Ишимбай районының нефть совхозында зур өй халып, әлеге көндәлешендә гөрләтеп яшәп яталар. Апайым да, еднәм дә бик уңгандар, егәрлеләр, ярдәмсылдар. Апайым бешергән аштар телеңдә йотырлык. Дөньяһын гөл сәскәгелә күмә ул. Кай вакытта гына барһаң да, уның бешкән бәлештәре, кыйган кыймактары өстәлдә, еднәм дә уңган, эшләмәгән эше юктыр. Барыһы ла кулдан килә. Гармунда бик матур уйнай, спорт менән дә шөгыльләнә. Балаларына матур тәрбия биреп үстерделәр. Хәзер улар 5 балага олатай өләсәй. Иян-янсәрләр үзләренең уңышлары белән уларны куандырып торалар. Икеһенә лә исәнлек, һаулык теләйбез. Кадерле Мәрзия апайым, 70 яшьлек юбилең белән ысын күңелдән кайнатып Һиңә ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтһез көндәр, балаларыңның, иян-янсәрләреңнең күңел йылыһын тоеп, изгелекләрен күреп, еднәм менән тигез, бәхетле, озын гомер кисереүеңне генә теләйбез. 70 яшь ул картлыктың уртаһы. Гомер үтте дип уйлама. Еднәм исән, балаларың янда бәхетле һин апай дөньяла. Авырлыктар килһә, сабырһың, нур сәсә күҙҙәрең көлгәндә. Беләһеңме, апай, һин бит безгә үрнәк тормыш юлында. Күпме генә теләһәк тә, бик аз булыр кеүек тойола. Кәрәк саҡта ярҙам ҡулы һуҙҙың, шәфҡәтле һин һәр бер балаңа. Шуға күрә һине барыһы ла яраталар. Дуҫ туғандар йөрөй яныңда. Һау сәләмәт булып, туҡһанды ла үткәрергә яҙһын бергәләп. Тормош шуҡмағынан ғорур атла. Ҡаршылыҡтар булһа, туҡтама. Һау сәләмәт булып, оҙаҡ йәшә, туғандарың менән йәнәшә. Күгәрсен районы Йомағуш ауылынан һеңлеһе Нәйлә Әхмәтгәрәева һәм уның ғаиләһе, Өфө ҡалаһынан һеңлеһе Рәғиҙә Ҡадырова һәм уның ғаиләһе. Әнием иелгән, бөкөрәйгән, тартадыр уфалла арбасын. Шул чаҡлар исемә төшәдә, ҡузғата yaraсын. Ufalla arabası, yüreğim yarası, şıkırlı yollardan yerakla barası, tırmışının nujası, tüyelgen tortadır hayalay bir oğul balası. Eşertti, oşattı, yaşattı, anladık biz anın faydaсын. Şuңа да зарlanmay birişmey, torttık biz ufalla arabasın. Ufalla arabası, yüreğim yarası, şıkırlı yollardan yıraklı barası, tırmışının nujası, tüyelgen arbanı tortadır hayalı bir oğul bu.
шақлар ерақта қалдылар. Юқ енді біз тартқан арбалар. Жолы ұзған күннерге өреліп, ғүмірлер тыңғыны ағалар. Уфалар басы, жүрегім ярасы, шықырлы юллардан ерақлы барасы. Тұрмышының нужасы, түйелген арбаны тартадыр хыялы бір ауыл баласы. Уфалар басы, жүрегім ярасы, шықырлы юллардан ерақлы барасы. Тұрмышының нужасы, түйелген арбаны тартадыр хыялы бір ауыл Киләһе йырлы бүләгебез Хайбулла районының Әбүбәкир авылында туып, хәзерге вакытта Ишембай калаһында гомер итүче, Ишембай телевидениеһы журналисты, хезмәттәшебез Милә Мәзитова Нуриман кызына юллана. Хезмәттәшебез хакында бик матур һүзләрне күп итеп һөйләргә мөмкин. Шул ук вакытта оның турында бер генә һөйләм менән әйтү дә җитә. Милә матур күңелле, искерһез, ихлас, үз эшенең остаһы, яхшы иптәш, ышаныслы хезмәттәш. Шуңа күрә без уны бик яратабыз, хөрмәт итәбез һәм матур гомер байрамы менән тик изге теләкләребезне генә җиткерәбез. Туган көнең менән, 35 яшьлек юбилеең менән һине, дөньяның бар матурлыгын, кояш нурларының иң яктыһын, сәламәтлектән иң ныклыһын, гомернең иң озынын, бәхеттән иң сикһеҙен генә теләйбез. Тормыш иптәшең Фидан менән бәхеттә, мөхәббәттә кызыгыз Камиланы, улыгыз Байрасты һөйеп, натлап, бергә-бергә үстергә язһын. Көндәрен кояшлы, төндәрен йондоҙлы, таңдарың тыныс булһын. Бөгөн һинең яҡты байрамың, тыуған көнөң. Без һиңә һаулык, сәләмәтлек, мул тормош, сикһеҙ бәхет теләйбез. Һинең яныңда һәр вакыт үҙеңде хөрмәт итүсе яҡындарың, туғандарың, тоғры дуҫтарың булһын. Бөгөнгеләй шат, көләс йылмайыуың һинең йөҙөңдән бер ваҡытта ла китмәһен. Тыуған көнөң һымаҡ йәмле булһын, йәшәр йылдарыңдың ағышы, дәрт дарманлы булһын хыялыңдың, йәшәр өсөн ҡанат ҡағышы, ғүмер йылдарыңа аҡ нур һипһен, тыуыр таңдарыңдың балҡышы, төнбойоҡлы күңел күлдәреңдең йәшә булып гүзәл аҡҡышы. Җәйге күбәләк
Узак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлдән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр. Узак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлдән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Алырсыңмы янымда, назланып кочагымда. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Синең җәйләрең үтәр, назлы гомерем бетәр. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр. Озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлдән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр. Озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлдән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Җир йөзләре түгәрәк, Uşa җәйгер күбәләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Сөю гөлләре кирәк, булса кемгәдер бүләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр. Озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлдән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр. Озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлдән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Гөлдән гөлгә сөенеп, унып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Хөрмәтле йыр моң һөйүсе дуҫтарыбыҙ, ошоноң менән йырлы бүләк тапшырыуы тамам. Йәмле яҙҙың йылы, наҙлы, ҡояшлы май айында үҙҙәренең тыуған көндәрен, иҫәлекле ғүмер байрамдарын билдәләүсе телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙҙы тағы ла бер тапҡыр иҫәлекле ваҡиғалар менән ысын күңелдән ҡайнартҡытлайбыҙ. Яҡындарығыҙ һайлаған йырлы бүләк һеҙҙең байрам табынын яҡтыраҡ, йылыраҡ, күркәмерәк итһен. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Экранда күрһәтелгән телефон һандарына шылтыратып, яҡындарығыҙҙы ғүмер байрамдары менән ҡотларға ашығығыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ.